Hai guys, bahayok tongwai jotno hor kaham. Tini kailai pandaan wana songnai thangmani. Aro nainai di bahayok ngjakha. Abo khara ko mai chalai bagui borok iko nalai tokha. Pasake to chapai ko bahasa chapai kha. Ar pore kha aro khai tabuk borok mai chabai jani ro moslaija. No bahayang jai. Selamui telah nainono jorati kisana singdiano Hamzek selamui telah diano syakwe dagi ruwana nono Hamzek selamui telah nainono jorati kisana singdiano